Kurigia kirugo kyobo seneta ime kaunti ya Nyamira James Gichana omoiberania nigesokire na gusaba omwasiri w'ekisemi aiga Kenya Julius Ogamba Migosi kurutota omurubire bwogochora na korangiria aborokyo ba grade 9 ochia senior secondary echiarentire omochando omonene kagukwana ase kanisa ya Karatini Township SD meye bunge ya Kitutuma Sabe kaunti ya Nyamira abolitukore igoro nigo Gichana aenekire buna aborokigwa abange nigo barangireti gwechi skuru chitabwenereti koreng'ana na magisi banyorete yogosabira ensitu ya Kenya ekanisa mubwate ensemenene yogosabira ensitu ya Kenya ekero ensi tantaine amang'ana y'oborai botantaine ekero okonyora ebintu bitari boronge ekanisa nibwate ensemenene naende abarandi baitu akimo basekorosa gosabira ensitu ya Kenya ekora tutagete obwene asekera ring'ana tutagete chipara chitu chiro isubuya tutagete amario gato kitinye gitari tutagete aba ekero bono n'abana bakoreta amatero a form 4 tutagete kabisa nyo placement yokorwa ekoro boronge koreng'ana buno mwana akoreta amatemo bona baibuli abangi mate batantaini bande bakanyo school gete baje kuri n'ekigagara gutokechi tugutakanganya nekero ekoro placement yokorwa yakoro boronge egara abana baitu bagende school koreng'ana na bakoreta amatemo abo na asenseme yigabuna amatemo akorwa bado tutagete nyo ne ministry y'ikisemi RSR byekima abana baitu bamanyanga ekero bakogende school nga tibakonyora mang'ana ya competition n'ensemerie nasi abagusi intobagusi nyasaye natusisiniti uraibo emwonsi tokwewa bwana gotusinya ekero tokwewa usine ministry y'ikisemi gotokonyekora burungi tokwewa usina mang'ana injiri koyakora burungi ekero twakorire gasiye arafu abantu bandi bamara goteba nga mugusita kaisana okotenene ekero gekenene kiburai bwense iya bagusiya babagakare ande sobonga abana bagusibuli ose n'abantu batantainake abagusimuri tayari kugambere abantu bali bibise kubisho bagoteba ngakya bagusi n'abantu abaya mo ekamu arenge chinseme kimote netiseme echiga bagabona ko rugabo getutu ndubwato mosike soste gendo osemia serikali ndubwato mosike Fred Matiang'i orenga ase serikali myaka eria akakolega asingie Ministry of Education Interior yani paka kirasi chinkuma chikagenda kirasi arafu montamana goteba nga bagusi bado korira ngora no abagusi engaki yetu yeikire karo tokoba More United tubwatira namo ekanisa mosabere abana baitu abagusi bali bakorika ibiroge binene ande bono bune sebelina muraba sahaba yabiyayiga mutara ya murabwate ibane ni mate murabwate ibane ne babwakorete form 4 yenda bwate ekebande nakie esira ayoka 2027 yogo tomaro leaders incompetent leaders bagendeka